destroy all the distractions, the interceptions of evil forces of darkness. And we thank you, Holy Spirit, for your move in this place. Ya umala fa ya levi ingai fo ya te oi, tu maru fa tava yo matou tangata. Ono lo sua fa Yesu ole malawa tu ya langa le fa na wale tua. Amen. Lala mai lalo. Lo ilava le tatou au talvou le fia mai se o mai mo mai. Awana e tango lau telefoni ma fa ngala telefoni se sia mea o fa peor sa uni fa longolongo. Ngai poko for ki Apollo e. Ya sa ungi lo pole tua ka ka ngale se fa Facebook. Siaki menga po amenga ka fiki mage kaimi. Au vai ko neva yaso e mas foi tato mai mo mai lungo le pena te failang. Waru neva yaso utala no si tianga. Ai lo fe aunga po ngai. Al mafo anga lengo pa ia. O la unga le ofisa fa masino ngai la so. Lua le mela. Fa mo lama foi la usa mai so. Fa na wole tu na foi pitole. Aftai volota loto le ofisa. O lo indi fale tua mai so na tu fa fine mo so la ese mai kalesia. Na la tu loto le chai mi le. Aso luanga le pongo kalango le pokalamelo la yu okay le la kulunga Facebook. Si kianga. O ko la unga le sfale le stasio mafchanga na malauria ya ule si tianga. O le nga ole ke mingele u fa longo la ngai kele ilo kai mi de lo pela ya lo ka ko kalango ngai fia fi male upola tu asauro. Amen. You never know. O le tala se spaya pe le emo le maka. Pe o sawo ngoi. Ale me tau ala ngale mai tau watu le chai mi ngalu ole nga ngole tu. Foringa mai ole nga ngawi ala ukala vol ke minge o mai ka ko sfale le ka ko rally. Ele nga tsa foi la tatou. O e mai mo mai penga tsa foi langi New Zealand ma Australia so sta for langi. People are hungry for the word of God. Ka kia la langi la ka fa tanga tawa o ngai kusia ka ko lima but ka kia pela ka we are praying for them. Disi foi tatou fo man le fia file wa sa te fa longo. Mau le ava noa. Lui ka wa lo tanga tama ta pena oi. O le mele ka mfa nga ngau le loko ngai po ka lango aku ai. Awonga e fa balbale ase tulo. Awonga e fa bale inga ki Apollo lo loko. Awonga e fa se inga lo loko peke. Mamelo ignorance le ango le kea. A le ki fa longo le tu ipele upole akua. O le release. Mala tō mai la aso skemia ki fa longo sa ki Apollo se ile up. Ai mai kaure le fo ia so le kasir ka ko rally. Or ke le o meo kalango ai pe foringa fa ko preach le upule fa evangelia ke mi le invite mai tanga ta fo. Awas fa le umai ke va ile ko makua ia awa o le upule ka ko usu. E fa makala nga ka mai malama. I me ke kele ile fionga pa ia le tua. Le afia feeling ia leila fa longo. Angal mata upule la ta loai. O sem ka upule fa kalango ia le. Ala generation le ke ai. E ko ke le akala mo ka ke ulai me yo vale e fe ile ele me so vale e pe ulai tanga tama yo ka le ngola ko ulu. Le ngola to ma fau. Ai ma faianga e loku me fai sa ka po ile ko ma si o limo ile ko. Ala le fa longo le fia filngai. Tanga ta le kala ngole upu le atua tisa the people le ko le ku e ko ku spaia. These are the people, according to the Bible, they are the fools in the eyes of God. Kanga kalangoa le atua, malakuspa ia le akua, ilanga sila ile akua, ale atua malanga sila mamao. Afa peo le toa inga, tangata le yelo sunga, ile va aya le akua, malasila le akua, o le tangata valea, se ikulou. I've seen me kia pe sa kalangoa le upulea, e au ngai lu ilo sunga. Awe ke fa valea le ngai keimi awe ke le ango awe ke le ke awe ngai foringa mai le kala ngole upole tua mala unga le upole kua ai ese au menga fai
Ke leo langonga ke le mfainga e so sola ki konga ki savali ai molai. Le la unga me extra kwartelo tupulanga talavou. Ale foringa mai. O le upor kuspa ia la fa e ola fa vale ale lo koresta nga tele ke me ale kua. But according to the Bible, these are the fools. When tanga tele kalango ale kua. These are the fools according to the Bible. Awai ku sielo lima tanga tele fo ai kai le. Kaulanga Apia ma tanga tele ki vai fa pe wale angola ko uruse kulopo la ko mafaule ai. Asi fa fonga ia le makau ki o le upo le tua. Ma tangata ia kalango ale kua. A e faya meia. Fa mele kua. Ele o estanga tapoto. So le fiafingai. Ia. Mal tuwal chala le si foi kamalo mal si palangi fa mele kala kamalo nga palangi. Ia. I am God's fool. And whose fool are you? Amen. Fa ka fa yo kua I am God's fool. And whose fool are you? Ia. Alu ngangu ia. Kung chan chan chun chun. Chun chan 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 fool. Kaya fa fai kango lo ngalima fai o au valea ile tu fai o au valea ile tua. O ila ngai ke valea. Awa esel tanga telefa valea yes amele. O lai valea kama kiki sale ufi mal kiki kaufus. E kau ngai valea ile ku amele. Kaya fa ta lo fale fai e o valea ile tua. Fai le ia lo wingo la utala wala uloto ile ri fai e wala uloko wa maka mau vanga lo uloko ile ri pa fa kalo fai le ai mase mo yo kala ngai fai kalo balchanga cha wa fa vale ile ri min wa vale lo uloko wa e ngau pe fa me melo lo uloko ile ri fa mele li mo lesi la ka ko wole upo le tua. Awang ia besero loko ke fa longo mai ka ki esel ke fongi. Pa on me fa ngal te fongi pe fa pe ngai record fa ngal voice recorder. Na ko mai mo mai fa fonga lai mai. Jangan ca mo fa merka la ko spaia o jangan ca fa vale sai kurau. You are a fool in the eyes of God. Salama sumal fa mo mua. Po fa I fo le tanga ca vele vale lo no loto. Ele ai se tua o le anga lava I la tou. Fa longo le mai, ke fa longo merka kous. Ele se upo Siagigi. Ele se kala le kua. Ko se kas. O fai fo le tangata valea I lona loto. Ele ai se tua o le anga lava I la tou. O inosia la tou a mioma. Ele ai se tasi wa miolele. Fa kalo fa yo ka fai e karikongo I se kua uso fai uso e karikongo I se kua. Ya kanila yai, of course, I believe there is a living God. Talo mai lo aba pe o ele talo fa le talo le tua Abraham le tua Isaac le tua Jacob le tua Salome le tua Sikenu Yehova Irai Yehova Nisi. Hallelujah. Talo aba talo Yehova Rafa Jehovah Elohim Al Shaddai via le tua. Ala tala juspaya. So se tangata fa mai langa kala ilonga loko ele se kua. The fool says in his heart there is no God. Awa inga se kaimi fa longo le merka ko kala bawa mai sola tong mai mai. Awa inga se kaimi lo langa po se minute e tsaimi lo tangata e ke fa pe fa loko. Po afa be fa ka ke ui pe kali le ko lo manaonga pe le kali le ko lo manaonga pe fa uyo le ko me kui me fa ka. Awa wala bang fa peifo wala se kua la ngai tanga fa penga ya mi lo le kua la kikilo walo fa ko asfur ka usanga pe surkas ami le kua lo kama le fa ko a luas fur walu usanga pe ko sur fiku pong sar malo lage fa malo declaration e pe ya le se kua fa ngal tala tuspai e fa lua le salamo fa kala le me foi la tangata e kar kongu mo o manuki sai kulo o le tangata nga fanga mai kupunga mai nga wasa sawa wali manuki so fa o pesi tangata fa ka ka fa ele o ese manuki o le fo fuanga al CCS fa ye o le pale ali o le ngaluenga ale CCS
Talo mai le fofoanga mamana SWCCC. You are God's creation. Pasel wali mo marchangata na utafa. Amen. Faile yai le kio ai au le lei ono Yesu. Sawa kakar mai ape sa ke au le lei ono Yesu. Amen. O tangata ia tao wayfiest. Me fale fa ke ya maka upunga study ko ngoling veske male aonga. E me se Big Bang Theory. Alo study ki me ke lo emang wi lo olanga mai alanga e ka bika ko penga abela ko ka ufa penge. Afa yo le ngafa ol mole study yang ang fa pasia. E wanga e ka ko nguyai. Makuha ka mga no for reason me uma. There must be an absolute reason. E mafuay na ku may lalaaw ku malitangata. Afenga ru mga bagkongu. Afenga mingoyo vae, mingoyo lima. Fongi lo wisu asa folly supe. Ame ngala mingoy tangata. E ke mo fola fasili ya tangata e. Elese kuwa. O ta tsolunga nga kanga ka fapenga. E ka nga yesa menga creating ale simea. La ke fisi fa Apia. A fa yo le kuwa nga creating al tangata. O ilang creating ale tua. Elese si. Nobody creates God. God is God himself. Mai le amatanga yo le nga tanga le saka nga fa le kuwa. A le kuwa nga fa oi amen. Olha essa nga marcar al professor foi lang fa ka mai kiao nga. Kamal professor ka mai kiao nga. Student, sa wala iya. La ako marka mai kiki. Sulu ka usanga. Awal professor fa mai ka mai. Wa ba ai le kuwa. Marka ka mai. Biya. Em fa nga pa ai le kuwa. Biya ai professor. Kamal so, lo wingan nga ba? Elese kuwa. Elese kuwa. Kukuwar ka mai ki wala pula le kari. Ar ka mai ki fie de li e kar kongu le kuwa. Wa am ka ukiar fesida professor pang e furchen. Ela alo la ka ular ka mai ki fak kwa. Ya, sao elese kuwa. Ko kuwar ka mai ki ko la am. Ke i professor fie kama. La amal ipi ku mamao maya. Sabi ko, Mikey, Professor, pailang opisina kuya oy. Sao? Sabi markala ka nga. Professor, fay nga ba ilaw mafaw-faw? Lebe pa, paalag kongu. Professor, sao ni? Lehay, sabi markala ka, Mikey. Fay lang nga pa ilaw mafaw-faw. Professor, lehay, sabi markala ka, Mikey. Lungawin nga na isang mafaw-faw. Ole atua le vaia, ai ke kali kongo lo soifua oia. Olo ola. Mana tua na tala just paia. Ua tala mai le langi le a, mamalu ole atua, ua fali a foi le vani monimo ngaruenga ona. Ao. Oi ngaru ako dunga yo feku. Ma fai se professor ngaru kongi feku yo fa ruai man masinga kongi malela. E fai professor ngai lol meng ma fo mai ma so man makangi. E fai ngalo e feula man fungola au ngai makala merkaya mo ko mo wa kula fiaf. Ha? E fai ngalo fa kimu madalangi. E fai ngai ka fiar kimu pesau. Me nga fa merkala ko ua tala mala ua faali ele bangi mungimu. Bai, wala bala mo fa fa kile feku. Ma fa pelo o ka se ku ai ngakele. Oi ngalo fai mela. There must be a creator behind the creation. And that is God himself. Ko ave se pati mo tato atu ro soifua. We are serving a living God. Nan me ngai mawa. Afa palangi kala professor nga fai. Student, can you see God? Can you touch God? No. Yeah, afa sanga merk. Can you see your brain? Can you touch your brain? That means you have no brain. Fai ka ngau kafa.
Se careless fai ai. So se kai mi famel tanga chale se kuwa kasir kala kuwa valea. Polealo poko. Polealo fai longa. Polealo decree. Polealo ba ngai olau ka vale male au le yo foringa. A ele kal kongo le kuwa. Kasir kala kuwa. You are a fool. Longa lua. Fool number 2. Fakanga kafa wa umal fool number 1. Ola ka ko le fool number 2 le fa mai kala le kuwa. Kalatia kolu foi mua. Galatians 3 verse 1. Kalatia vale ai. Oi ana ia pelongia onto. Ina ia le ana onto le opumoni. O tusia ya te oto yo to lava luma. O Yesu Keriso wa fa torina. Pabal ka malo Paulo. Kalatia vale ai. Ile manga ya. Pili mga ya laku sa ka Apia kuya oi. Salay moa vale ai. Moa vale ai. E keika. Esau. Alang-alangal ko ngu keika. Kamalo ako siya. Kalatia vale ai. Vale ai. But those who start living in the spirit, o nga amaka ile muvu le nga paia mal sa tonga ile nga paia ai emo e fanga le ka usaba vale le kingo fa merka le kwa o ka vale ka kal nga ai tala no ai mei lua tanga cha yola le kula fongo mala lo fatunwa fa longo maya awa lo ngai yaru alu lo fia ile lima fia ile nga paia le wa ma wale me call freedom liberty o sa tonga ai emo e fanga le ka wa ora fa kula fongo so stanga tanga amaka le sa konga ya ke miso wale me na tupule oria makala fia le freedom por grace ole kuwa wala ko mawa ono ke so mantu tala just paia ole loanga ke moya le otir tangata ole nga paia ke moya le ola mar sa tonga vai ka ke ola ke mingi ka ke le ola le kula fongo amele ka ke ola le lofa tu no le tua. It's all by the grace of God. We live by the grace of God. We survive by the grace of God, not the law. Ele ai masiso ka ko le fia fringi e mafainga ola se kula fongo ka fai o ka fai e fai ngai ola kula fongo o wate nga oi o fasho tangata o fai ai lau ai e fai ngai ele ngai fai e ke nga oi e ke fai e nyau fanga manyau sa pelu si lungar tangata lima tangata ele pelo ele nga oi ele chuina na walo ngolo nga osange ale sao ele ma fai nga ko ola le kula fongo wa pole ala usao le me ako iva e pa urkasi woki akoa aso stanga cha wola lo ile nganga ole akua ai mo fonga me murmuri wala ko ka kongu le nganga paia ola lo le flesa mai so kula fong fa me kala akua kalatia kau vasi le kiki me kako anga me nga makai le nganga u fai urkingo lon tolu me lon tolu fatao tolu sumatasi luas fulu tangata família tu ole vale. Fatau to lua tasi foi pelos fulu. Ole oloa ta ua ma le suau. Olo o iai le fale o le tangata puto. Ia. A le tangata valea. Na te wha mau mawina ia mea. A person who wastes all the blessings given to him. Mangui ole akua nga baku ia mo whakaunga. Wha mau. Wha alu. Koe sa kasi fai kaunga wha mon boleusu. Ole oloa ta ua ma le suau. Ia. Olo iai le fale o le tangata puto. Ia. A le tangata valea. Na te wha mau mawina ia mea. Tanga ka valea. Ele se nga tangata vanga le ke poko le lalolangi. Mawal fa ai ke le lofa nga le leila ka mai mal tikringa ila sunga amele. E ke lo me umba le ka mai le lalolangi. Alo olanga ai pia ai maluanga. Puluaiku kuku paipa kuku pauche kuku portito. Alo wa ka mai le lalolangi. Ala fa mau ila me se. E se nga male wi fa mau me uma. Fa valea ma i mau alfo ai me uma. Abak foi lo kamal kupe ke pase se ai le aonga fa ngata tau amele. Elo na bakol kupe bakol kama ai alu ke o miki elo kapa.
Kakaway mele au nga. Kakaway lapisi mo ko karlaw langi. Our blessings. O famong ale akua. Abala lesta nga fala ko baya. Aba mo tanga tafangal ke leyo lo kobi. Lai mo lo kongi ngaruenga. Kelo saula solele alure aba. Asolele alure lo mori si vai. Ya. Nal sanga mau le famong ale akua ngala ku ya kelo lo fa nga. Al tanga tata mai. Amene. O ya ke ia le poko mai le kua ke no ayola ke le ola so ngola poko ia le fai ngolo ola pe ya ke ole poko mai le kua ko fa kalo fa tanga ta fai o le poko mai le kua ia ilo ayola fa ia ilo ola le poto le tua uso fa ia awal fa vale valea ia e mau le poto mai le tua ko koru full number 4. Fatao tō rua whāwhau paiva. O le manatu o le vale. Ia. O le angasala lea. E ino sia fo ia tangata le ua whaatawemu. Ko sau kas. O le manatu o le vale. O le angasala lea. E ino sia fo ia tangata le ua whaatawemu. Those who plan sinful acts. So tangata ke ngofo plan le angasala ilo loko. Ilungo lo moenga le fa ya fufuanga e fa sioki le stangata. Fa ya fufuanga fa pego nga oia mera ko kingo le stangata po le kupe le stangata, po se ofo se stangata. O fufuanga nga ikau masui se stangata. Pe pay back se stangata. Those who plan to do evil. Merkala le kuai le o stangata poto. Belongo lima. Isaya 5 fai pelua sfuru fangata lua sumul tolu. Yeremia 5 fai pelua lua. Awa ua wha vale lea lo nu. Ua la tau le iloa lava. O le wha nau va lea i la tau. E le ifo iso la tau ma fau fau. E popoto i la tau i fai mea leanga. Wow. Ai la tau te le iloa o na fai o mea leanga. E makau kia la le mea la koe fai kaukasi afa mole. David. Awa ua wha vale lea lo nu. Ua la tau le iloa lava. O le wha nau va lea i la tau. E le ifo iso la tau ma fau fau. E popoto i la tau e fai mea leanga. Ai la tau te le iloa o na fai o mea lelei. E popoko e fai mea leanga e valea e fai mea lelei. E ma vele whakana kau kia whainga mea lea kua. Those who are wise to do evil, but have no knowledge to do good. E mereka lea kua. O le takata pamai, awa ufa vale valea lo ngu, vai. Wala tau le iloa lava, o le whanau valea lava i la tau. I lei foso la tau ma fau, e popoko e fai mea valea. E vera ke vai meio kei movement. Ka ko me sa. Me ia sa ngole ang sala le ala mo ko fe so inga le kama kenge. Ka sielo la mai se fa penga i tono le fale. E vai ke foi la ko mele fai peia popoko. O la to mana to eta mai vai. O le kwa lofa. E lo foi le to e ma to pena lo foi auto sa o le. E lo foi le to e tanga tauma ai ingo le to e la sala le foi tangata. Yang ano fai kalu kusi Isaya 5 fai pelua sulu nusu maltolu. So kasi fa molelo kusi nga fa mole ato. Isaya 5 fai pelua sulu nusu kor fa long mai fele tai ngale tus pai. Isaya 5 fai pelua sulu nusu kor. Oi talo fai a tila cho e fai mai. Ia. Wale leile me leanga. Ia. Ai leanga le mele lei. O e fai ma mala malama le pouriuli. Ai fai foi ma pouriuli le mala malama. O e fai ma mea sumalie le mea ona. Ai fai ma mea ona le mea sumalie. Vai. O feu wai mea le kua. O fai ma mele lei le mele anga. Ai fai ma mele anga le mele lei. O fai ma mele lei le ingo le vai lima. Ai fai ko ingo le fanga vai mai e lima ngai e onga. Fe furiai. Nga fai kula le talatus pa ia o e ona nama e fia mai o po ula po farkalapa. Ele fai mola kol ko fili malo le kua. Mai solo ke offer na fa masingo ngau ko fai mai. Ele se fa masingo le upo le kua. Mai ele se fai ngal siva ma le ingu. Ma se mikio se kai kasi ai lo kua.
E se me pole ai, ngale relax sa. Relax ma fau ngal kele pressure ngal wenga. E ai, ngawe suele upole akua. E mega kom miloa. Al me fela leanga me ka u kei bummit. Ka ka yefi me fapea. Or kala mo al Roma mo nga fa me kala ko Spaia. Fa mai o tangata e fa me fapea ti save le punishment pole okia le akua. Ele nga ka foi ilato a we no for approve me e fa ye tangata fapea. Those who will legalize. Kalau siya la mesta ka chai. Ai vai le mele angol mele lei. Ai vai le mele lei ol mele anga. Ai vai le me ongol me sumaria, ai vai le me sumaria ol makwa onga la vai oi. Me mulmuli. Mo ko ni chap mo fai pasumar ban. Awa ona malsa upuri sa chauro. Ole va lele ye o malaya. A ole manna ole antua ya chei cha chou. Ua fa olaina. Vai va fonga la oi. Ko sa kas. Awa ona malsa upuri sa chauro. Ole va lele ye o malaya. Ole valea. A ole manna ole antua ya chei cha chou. We ua fa olaina. Ile vai al tanga tale karikongu ile li, mal tanga tala yo lo palanga ole sala pe ala ungo le upole ko mal sa kaulo Yesu Kristo, mal mana ole toto Yesu, mal fa ole tanga ke mo Yesu, fa mele tanga al me vale ole mela. Fa mele kana ka kale sa la mai ole karikongu fa toto li, ai kilo sa kaulo, ki kilo le mana ole toto Yesu no sa ilu sa taulo, ole mana na ole tanga tale ta tonu mal tanga ta wa fa ole ida. Tal taulo wa ba ta tonu le mana ole toto Yesu Kristo wa eola ma sa loko ma e mama ma e mangalo ai ave sa pace via yo le fia. Those who reject the cross of Jesus Christ mereka le kuwa ole me valea ngal tanga ta ole le sala mal malaya e vai ma fonga ngal ngai fa ole inga ma fonga ngal ngai la mai le fia frige dewa al vai tanga ta valea spai olo sau kuma si o lima makaria le fa tanga man tu ta la tu spai ele mal malama le kingo i me ale anganga akino kilo le tanga ta ile la langi nga kele ka kongu le fa tanga Yesu Kristo ka ke la nga fa kanga sa kalia Yesu ave le Yesu fa mo limo fa ola sa kalia le mana ole nga paia sa si o lima makaria Yesu ile vai le tanga ta le kalia i fa tanga ole me valea le mele ke fa ele malama aisha so tanga ta la ola le kingo nga le lua mele ola le ka kalgo ai nga ole kingo malea male loko. Sa ilonga la wa kalia Yesu, fa la inga la nga, o koru le o me o nga ola ke mekas. Ola kingo, ola loko, ko ola male nga. Sui no mo lo tanga tato, e sui mele ko nga ifafu. Nga mafu mai le mele. Mai le me ka ki o le mele. Na, sui fa le la tu si le kalatia e ono fa mo le to. Fa o ma ko le upole tu le fiafi. Kalatia ono fa pasuma fa. Awau, awana yo micha se mea. Tau lava sa tauro lo tato wali eo Yesu Kristo. O ia o fa sa tauro ina aile lo langi antiao. O au fo ile lo langi. Su e male momor ko ni tom tau pe lua. Momor ko ni tom tau pe lua to. A fonga mo ka ki ole mela la fa mo ko le upole tu. Ama ka fika fa pelo sfulu. Mo ko ni tsuta mo mo. Poi fel tanga tapoto. Poi fel tu si upu. Poi fel le filfilinga ole nei la langi. Ele ua ve ele atua le poto le nei la langi mo valea. A wa le poto le atua ina ua le iloa le atua ile lo langi ilo la tu poto ua fina ngalo ile atua ia faolaina ile valea o le tala inga o e ua faatuatua a wa lo fai mai utaia i se failonga ma e leni o lo sa ili la atua ile poto a oi matou o matou tala iatu ia keriso na faasatoroina o le mea tau suaia i utaia ma le valea ia e leni o kangaka ia e lengi po kangaka ia ka o ka kuriki kaka kama mai la langi mana tu ola ko o le fau ola ko fali mo pilas
Le fa wer kero fa masingo lo lang ya ko. They are very wise people. Kaka o ifole kena sa fa li ungal ko spaya ma ko fa li ungal ko spaya mai le kuliki li ungal fa Britania mai le pelu fa perkangia ngale luang nga kikele ya esa malanga Latin. Au kanga kaya ka ka legi makuwa ya kama maya ala waria ya efesili se failonga pe mo yel maliwo Yesu fa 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 ola ingal tanga tale maliwo Yesu ke viso fa fa ku pur melo lo waru e karier fa alkanga fa me me bala ya la korsa kalo Yesu ke viso a ole manal tanga tole fa tu tu metal tonu bala ma ka ukio le mele ka ko uma tanga tangu ese si lungo le pe tanga tangu ese o le ka ngu ese lo saka Israel si melimo tanga sa mo ngu ese ele o se Israel si lunga limo tanga tamu ese nga misi lo Israel la ko mesia Saulo mo Yesu i kang kangu ese le ka ko le lo ka ko fala nga fala ko mai o le pidio ka le ka ki ai o le pidio ko tanga tamu ese tanga ka o mai le fala nga o ka ko keimi ngai o ye le aso o ye le keimi e ka punga ele ko la no tanga tamu ese e ko fia fo o ya le ko ya Israel lo nga la ko ke enga o ya alo wa no nei vai o lo mo ke viso wa e mo le poto le tua amen fa ka fai o ela tanga ta poto le wa e karia Yesu fai le ai fai o ela tanga ta poto wa e karia Yesu fai ai pele anga la wa onga pele la wa onga e ke poko a ongo Yesu awala ke mika se simea amen ta to uma ko ngar fale ngai kau kele mika soka ko poko wa ka serva ele kua o le poto la langi le vale le lumo le kua fa ko akawa o tanga te poto ina ua e kalia Yesu ke viso ma fa tua ya taia ma veo ya mari mo faola tanga te poto na ile va aya le tua fa lo mai la lo langi akoa se longa wa e kalia Yesu wa fa mo la lo so ave lo mo Yesu fa ko esa ya wa sala fa melo markale kua o tanga te poto la tanga tale Nangala fa markala Yesu o tanga ta poto fa vai longa o langa i lunga ole papa ole papa Yesu ke viso kalau mer tanga ta lo fa vai longa o langa i lunga ole papa ko avela se tato pati tele mo ia le fia o ma yo le fia fa fonga lui kau le fia au nga Yesu kai mi ki fa pe fo le se kua awa ke ola fa mau mangui ole kua awa ngai fa yang fuanga ile anga ile stanga tsa merka le kua o nga tanga tsa ole vale if you plan to destroy other people's lives awa ngai kango fili wa imele fa imele anga don't ever twist the truth of the word of God ingai fa kau le menga ke olai le ke le stanga tsa fa pena ke ngo fa fuli le upole ko fa kau le menga ke fia le yo le me kau ngai fa ya sui mai lo langa fa kaun mele le upole tua awe ke suia le upole ko me ga le fia le stanga ta fa la sala ai ka fa Yesu ese excuse e moru pe fa tanga le mele ke fa ya life mele ko le ai se e fa le le mele ke fa ya sui mai o ya fa kaun lo langa le mele le upole tua don't ever twist the word of God ile fa ta le mele te fia me ga le ke wa stanga ta e la ngo le upole ko e ka ye kongo le mele e olai ikalo ile fia le stanga ta pe a kau kongu ole upole tu le mela fia le ngolanga maula ava ye fa mole o tala tspaya talia ma le loto fa ma wala le upole tu o ie ma fa yona fa ola ina oi ave spati mo ye le fia ka to tu lai let's all stand thank you Jesus thank you Holy Spirit thank you Father o fa pei for tanga tavalelo no loto ile se tua amu yo le fia fil talavo le wa sa mai fa longo fa fie le upole tua you believe we are serving the living God you believe we are serving the true God he's alive and well the God of Abraham Isaac and Jacob ola o ia ole tu ole e te mawa le mana e le aso ile taimi e fio mai ai ala ya Yesu Kristo e si tia la na fa nau olana ekalesia na telo tangata poto ya rusi tianga amene no fia tangata poto telo ola telo pui lo olanga ma yosfa ingalo anga imai tangata poto na tangata poto va ya tu melo ile sala alo tangata poto va ya tu melo ile tu na mo le fa songa alo
Jangan cepot vai atu le lua alo. Jangan cepot vai atu la malevanu fa peo noche alo. Savali esai. Alu esai. Jangan tana fa maltana cepot jangan cepot. E te loi fa yo feeling at tau fa longo mai futu pulang at talabo. Lalo lang ile te ya myself generation le wai. It's all about decision making. Ia sa all of feeling ma. I me te fa ile aso male aso. Ila me fa le po nei pe au matu. Ila me fa lau telefoni. Ila me fa alu lau taimi. How are you going to use your time? Wisely or not? That is your decision. Or how choices ngai fa ya. Pa longo mai. Your decision or your choices will either make you or break you. Menga ya sao feeling ai meser ke milo ka ko yai. Ia sao feeling ai fai. A sao o oe o le tangata poto. Live in a wise lifestyle. Te falong mai. Wise lifestyle. Ia sao maka mai le o langa e te o lai. Mamao ese, so mamao ma so ese mai kei loi meo lai feed ele kuinga ngau. Meo lai feed ele last ma feed ele ang sala. You need to make your wise decision. Leave, depart away. Alwa se mai tanga te lo our friends. Kasi ngai melo wa foi nga fear te lo tupulang talabo. Ma e fango kwai ma fear lo la ke lo to telefo estava no fear ele li. Wala to fear ele li. Wa ola melo ka kalongo ele pongai. Wala se poko. Waruese male mamalu ole tua e ama yuan nge fiafi ai stanga tau te mo nei se tala volo sa fa longo le upole tua le fiafi wa manao avelo wola mo yesu ave matanga tapoto e fa avelo wola ya keviso. And if that is you tonight, mana ya lava no le la tatu wato ilu mo fa uma tatu fi au le fiafi te lo le atonu we stala vo le fiafi na te mana avelo wola mo yesu na invite you stangata. Maybe na saul last week. Alete mana avelo wola mo Yesu le fiafi. Thank you Jesus. If that is you, faina mo inyo fonga fa mole. Thank you Jesus. Ape o sta vola te mana le porno e poto ino loto te ave Yesu fa mali mo faula. If you make that wise decision, famela ta spaya o oil tanga te poto asia wa e bawa ke riso. Thank you Jesus. Apa pela le fiafi mo inyo fonga. Thank you, Jesus. Right now. 1, 2, 3. Up, down. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Falongo mai, ole vala aule la batu. Tangata mua ole taimi mua. Famal mole afa pewa umana e taria Yesu fai mari mau faola. Ole tanga ole vala aule batu. Ole tangaka mua ole kai mua le fai se talo fa pea. E ave Yesu e fai mali mau faola. Le lau suina tato au peselea in this place of worship. Ona suma i luma I fa mole sa ili masova noa. The first time. Wai mana ave Yesu fai mali mau faola. Na suma i fa mole luma I. Pawana le lau le fia suma I noa. Papele nga silo lima te mana taria le faola tanga. Come right now. Mai ole fa maoni ole upore atua le fia. Pero no echa la mano me taria le fala tanga le po ele sta te focal en familia. So ave se pace via io ia. Hallelujah. Tato mo watu mo le vala au le fiaf. Ma le sa ola filfilinga le fai le fiaf. Wa filfili ave Yesu o le poto le o le tua fa longo mai. This is the mystery of God. So stangata e talia Yesu Kiriso e fai mali mo na faola wa e talia le poto le atua. That is the revelation of the wisdom of God is through Jesus Christ. Afa pe te o lo langi atoa nei na o le ola na ya ke oe me umo lo langi o le oma le tamao ainga ma le poto le lo langi salalau. Ai misi Yesu o ki fa pe ako e le ke le o maua le poko le akua. A e maliu e ngaka le kuunga maunga me uma. Ala tangata wana talia ke viso pe o male bala auna nei salu si tianga na nei mai la matanga ofi e mau ki ngoa ke halu le ola fa wa la tau mo tu la bala au le fia fa ta i mal talo le tu e lo loto le hotele so sali mal tata foi pesi mo ini mo fonga tata talo me so la tau le tua te lo ese fa el mana yo le fia fa fa le tu e nei nganga wo tu la e fa la tu filinga mo Yesu. Thank you Jesus fa ta i mai le hotele le tua lo tama.
leo tele le atua lo tama wa fa longo ila upu le nei po wa fa pe ifo le tangata valea ele aise atua o ha ule pole nei wa o sau wa le tangata poto wa o sau ma le loto fa ma walalo wa o sau ma la filifilinga o te mana o ya te o le nei po le atua o au le tangata sala fa mangalo ianga sala umana o fai tatala tu lo loto o fa tu atua o tali tonu o lo suafa Yesu o te olai o lo toto Yesu e mangalo ya wang sala fa mama ya tia fa mangalo ya tia a fio mai o le pole le e a vea o e mali ma faola i lo o langa fa fetai lau faola tanga o fia le leipo o ori le leipo ina o maua Yesu ke viso o le poto le o le atua ia vi ia lo suafa vi ia o Yesu ave lo se pace vi ia io le fiaf haleluya tasi lua tolu fa lima ono fitu valu iva sulsu kasu lua su kosu fa su lima su ongo su fiku su valu su iva lu fulu fu kasi fu lua fu kolu fu fa lua su lima tangata fa ola inga geipo wow mele ka kilo mo ar kaimi mo tangata ile kemi fenga le covid ka ke lo pulale si mela ku akor ngai ai lesa kemi bikosili o ka mo e avelo wola mo Yesu amen ka kalo mo tanga tale tu le wa fa la inga wa fia ile li ave sta to pace via o ye le fia thank you Jesus si lungo ri man mena tula ai le tua fa longo la fa na le pone ma to tau tiro la fia fine le tua e moni lava o lo ola o lo soifua o o le atua malosi o le atua lo ola mato te lo ona se tua mate mato te lo ona se tupua mato te tolu mo le mauti noa e le aso ye le teibi e afio mai Yesu ke viso e si tia i mato o lau fanau o mato sauni o mato tapena le aso la teibi mato te lo le ola fa va we oli mo fia tangata e le to Yesu o tipo se fa no noa talo le pole atua fa manuia le au tala uma fa manuia na uso mato fa fine asia simai e mai se foi le tu se fia ini so la tu ese to vine lo tapu ai le mato te mafuta le po o le tu la tu na mai fa longo lo fetalai fa manuia ya ila to amri ai nga taitas amri la talavou amri foi le tu ya ila to mai mo mai tu no fa mai so sia uso Otahuhu o kilani mai so se tasio mai mo mai Australia o New Zealand so se tafa le lang fa manuia ila to ang leila foi pese mai so la tala au fa manuia leadership le unanga na nei po ang leila power team lo mata watua fa manuia i matua uma le fiafi ka vai mato le anga ya tu ai ngana nei po le mana lo toto mato to e felo ai la sa mai so vai aso asau fa tele so vi inga ono o Yesu mato wole malawa tuai and every cast people shout amen every saint shout